Dydd Iau, diwrnod le ni yn croesawu gwad newydd mewn i'r prif gylch. Ac yma'r bore yma, i ni yn edrych ar y Rhanfrid Cymreig. Dosbarth i'r ebolion yr ebolesu neu'r adferch 2 i 2 blwydd. Eirian Williams o Ynys Môn yn beirniadu y gystadleuaeth ar adran yma. A'r Rhanfrid Cymreig yn cael lle priodol yn y prif gylch. Ac i atgoffa ni Rob, 12.5% o wad Cymraeg sy'n angen iddi fod yn Rhanfrid Cymreig. Yn sicr, ie, dim ond... Di hwnna ddim lot o diwe, ti'n gwybod, a beth sydd yn diddorol am yr adran hyn yw wrth gwrs y gwad arall gallu di fynd rhwle i groesi gyda'r gwad 12 a hanner i greu beth wyt ti moyn yn dife mewn ffordd fel arfer. Wrth gwrs mae'r adran yn creu ponis neu ceffylau wrth gwrs am ferchogaeth fwyaf, ond mae'r adran hyn o hyd yn diddorol i fi achos wyt ti'n gweld siwd wahanol patrwn o geffyl a beirniadu nhw'n anodd iawn wedyn ni, yn dife, allu di weld ar un broc fan hyn, mwy fel ceffyl poni hela yw hwnna, a wedyn ni'n gweld bethach arall mwy at poni farchogaeth plant. Ti'n bach fwy o quality a stwff. So, Eirian Williams, mae tipyn bach o waith gyda hi, yn yr het binc fyna. Enwog am i lliwiau, Eirian. Eirian wedi bod yn llwyddiannus iawn ar adran hyn ac ar y maes hyn, y Sioe Frenhinol, wedi ennill cwpl o weithiau. Magi Palaminos fyd. A'r hosglymau mas yn barod. Mae'n chwym iawn eto yn beirniadu. Mae yn. Wy'n deall taw Alan B. Cortez yw hwn i Denise Cox. Ian Boylan yn trafod yr ynni fel hyn. Dosbarth yw wrth gwrs. Yr Eboles neu Adfarch. Rhwng 2 a 3. A Helen, mae rhaid bod bwysig i gliro fan hyn. Wrth gwrs mae dosbarthu yn yr adran hyn. Fel arfer, ti'n cael un am boni, yr oedran, rhwng 2 neu 3, a wedyn wyt ti'n cael un am giffil. Y gwahaniaeth yw 148 cm. So fe welid i ddoi tymod o bob dosbarth mewn ffordd, un i gynnig ar y poni, a llall i'r cyffylau, achos mae'r gwad na yn agored yn diwedd. Ydy. I fagu ceffyl neu lle di fagu lawr i gael poni. Felly mae hwnna'n gwahaniaethu hwn ar adrannau eraill. Odi, mae odi. A dyna'r un sydd wedi mynd â hi. Alan B. Cortez, Ian Boylan, perchylnog Denise Cox, wedi cael ei fagu wrth y march Lytton Hyperion ac allan o Blakestone's Calendar Girl. Around the rim. Special 299 also placed there for the best stallion. Profiad hynod o felys i unrhyw un sy'n dod yma i gystadlu yn y prif gylch yw dal gafel ar yr hosglwm a'r garden goch. Llongyfarchiadau Alan B. Cortez yn eiddo i Denise Cox ac yn ennill y dosbarth i'r ebolion ebolesu adferch 2 i 2 blwydd gyda'r Rhanfrid Cymreig, a hynny dros 148 cm. In first place, 1323, Denise Cox, Alan B. Cortez. Well, Ian Boylan, this is the second class in the Welsh Part-breds and the second red for yourself. Yes, absolutely delighted, and especially as I bred this pony, so it's really nice for me. But I'm particularly thrilled for his owner, Denise. She's a wonderful client, so... Is she here with us today? Yes, absolutely. Here with her best friend, Leslie, so I hope they're having a really good day. I'm sure they are. What are you going to do in the championship now? Because you can't run the two. Oh, well, I've got my best friend, Sophie, with me, part of my main team, so she'll take the other pony for us. Perfect. Well, llongyfarchiadau mawr iawn i chi, and pob lwc yn y pencampwriaeth. OK, thank you so much. Thank you.